بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна тахана 23-гӀа сентябрь 2024-гӀа шо ду, ассоциация «Сальсабил» Азербайджана хьакхачий Бакулахь ю. Кхул хьалха шуна ма-хаъара, «Сальсабил» дӀакхайкхина могӀарехь проектера Бакулахь Ӏаш болу нохчий мухӀажаршна гӀо дан лерина. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, вай хьакхачча, шу сагӀанаш хьакхачча, кху цунах вай хьаэца даар ду, тӀаккха кхана Дала мукъалахь кхузахь Ӏаш болу нохчий мухӀажаршна вай шу сагӀанаш дӀакхачор ду. Сийлахь волчу АллахӀе вехаш вай, шу сагӀанаш Дала къобалдойла. ТӀаккха Азербайджанехь Ӏаш болу мухӀажаршна дакъа лаца тӀаьхьа тӀейогӀу заманчу дехар ду. والحمد لله رب العالمين. نشر الصبح على الدنيا سناه، وسقى الروض رحيقا من نداه. نشر الصبح على الدنيا سناه، وسقى الروض رحيقا من نداه، واكتسى الروض. Дацахьара, шу саннарш бацахьара, тхан кхузахь хир ду-кх, Дела реза хуьлда, Дала ял йойла, Дала сий дойла шу. Дела реза хуьлда. العش وتسعد البحور، عيشها في رزق من، وهي أيضا صنع من، عيشها في رزق من، وهي أيضا صنع من. إنه الله قدير، إنه الله قدير. لم يا مخلوق آثرت الجحود، كنت معدوما فمن أين الوجود؟ Диканна Дала бекхам бойла шуна. ХӀокху дуьнен чу къона къемат дийцича, шу дацахьара йиш ма яцара, бакъдерг дийцича, кхин гӀо деш стаг ма вац, Дела гуш ма ву ша дерг. Оха чӀогӀа Дела гӀо ду, диканца бекхам бойла шуна. Дала сагӀа йойла шуна. في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي. «Сальсабил» организацина баркалла ала лууш дара суна. Кхузахь болу беженцашна чӀогӀа доккха гӀо ду кхузахь деш дерг, хаар дуй. Тахана кхузахь долу тхан хьал, машалла, хьал дац, ледара хьал дара. Баркалла, баркалла, хан Дела реза хила гӀо дарна а дуй. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хила шуна, Дала сагӀа йойла шуна. Бусалба вежарий, йижарий, шуна ма-хаъара, Азербайджанехь нохчий мухӀажарш Ӏаш дика хан ю. ТӀаккха дуккха а нахана кхузахь хӀокхеран дахар, кхузахь хӀокхеран Ӏер, иза хууш а дац, цхьаболчара хаттарш до, уьш цигахь хӀун деш бу, уьш цкъа хӀунда ца боху, цигахь беженцаш муха хилла уьш аьлла, иштта хаттар ду. ТӀаккха дуккха а наха дог Африкехь, Сирехь, Газехь, массарна гӀо ма до, аша вайначарна гӀо хӀунда ца до аша, иштта олуш берш бу. Цундела оха юха шуна калдахча дӀабоху шуна, Туркойн махкахь, Азербайджанехь, Гуржийн махкахь, цхьацца бахьанаш, рицкъан бахьанаш нисделла, хьадахкина вай кхузахь, вай мухӀажарш бу, хӀорш гӀонна хьаштий бу, тӀаккха шен махкахь а воцуш, шен болх бан бакъо а йоцуш, дӀасавала тешаш а доцуш, иштта тайп-тайпана хьелаш ду кхеран. Цундела уггар хьалха бусалба динехь, шариӀатехь, ахь гӀо деш хилча, сагӀа даьхча хилча, хьайн гергарчу нахана тӀера, хьайн уллерчу нахана тӀера, хьайн къомана тӀера дӀаволла аьлла ду. Цундела къастийна сан дехар дара, тӀаьхьа тӀейогӀу заман чохь шаьш дахча долу сагӀанаш гӀо дакъа лоцучу хенахь а, вайнаш хьалхабахар, къастийна тидам тӀебахийта луур дара суна, вайчарна гӀо хӀунда ца до аьлла сагатдеш, даиман и бохуш берш, цара само яйтархьама, муьлххачу хенахь а вайн «Сальсабили» сайт, salsabil.info сайт чу ма даллехь а, вай хӀара фонд кхулланехь а, 10 шо сов вай болх беш 12 шо хан ю, «Чеченские беженцы, помощь чеченским беженцам» аьлла оьрсийн маттахь а, тӀаккха хӀинца вайн наха аьлла, иштта яздина рубрика йолуш ю шуна, муьлххачу хенахь а, муьлххачу стагана, сагатдечунна, дакъа лаца луучунна гӀо дан аьтто бу шуна. ТӀаккха АллахӀе деха, субхьанаху ва таӀала, аша дохуш долу сагӀанаш дуьне йиъ а ма Ӏа, я дукха вай. ХӀунда аьлча пайхамаран уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара шен хьадисехь ма-аллара, цхьа дегӀ санна ду аьлла-кх, шен дегӀа тӀера цхьа хилла меже лазъяьлча, дерриг дегӀ гӀо са а гатдеш. ТӀаккха цундела тахана вайн бахьаш а вац вай, тӀаккха Палестинехь, Сирехь далахь а, нохчий, гӀалгӀай, муьлххачарна мухӀажарш балахь а, вай вовшех гӀо дан дезаш декхарехь ду вай ницкъ кхоччу барамехь а. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, аша даккха долу сагӀана тӀера ша цхьа а хӀума эшам тарлуш болуш бац шуна, шун бехке совдала доцург аьлла. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Юха тӀаккха АллахӀе деха, шун сагӀанаш Дала къобалдойла, шун закат АллахӀ Дала къобалдойла, шун массарна а Дела реза а хуьлда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Юха а Дела реза хила ала луур дара хӀокху организацина «Сальсабил». ТӀаккха хӀокхузахь дакъа мел лоцучунна а баркалла, Дела реза хила. Дала къобалдойла кхин сагӀа. АллахӀ Дала аьтто бойла шун. Дала шун дахар аьтто бойла. Дела реза хила.